Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa rekomenda ba PNTL no F-FDTL atu kontrola armamentu bainhira utiliza, hodi garante pás iha rai-laran. Segunda-feira ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konvoka enkontru ho membru Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, hodi diskute asuntu seguransa iha rai-laran. No husu ba instituisaun seguransa, Polísia Nasionál Timor-Leste no Forsa Defeza Timor-Leste, tenke uza arma tuir orden ne'ebé iha. Portavós Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, João Aparício Guterres afirma, liuhusi enkontru ida-ne'e, bele haree hamutuk knaar esensiais husi instituisaun Estadu, hanesan PNTL, F-FDTL no PCIC nian. Enkuantu kona-ba kontrolu de armamentu munisoens, ne'e parte ida atu hametin di'ak liután kapasidade membru PNTL no F-FDTL, hodi garante pás, seguransa no estabilidade iha rai-laran. Sira hotu husi Konsellu Superiór Defeza i Seguransa, ba loron ohin, ho ajenda ida de'it, atu haree hamutuk knaar esensiál husi instituisoens Estadu nian, hanesan F-FDTL, PNTL ho PCIC nian, kona-ba kontrolu de armamentu i munisoens. Iha parte ida atu hametin di'ak liután kapasidade hodi garante pás, garante seguransa no estabilidade iha rai-laran. No iha parte seluk atu garante seguransa ba ita-nia populasaun, mantein orden públika iha Timor-Leste, no partisipasaun ativa husi sidadaun sira hotu ba seguransa nasionál. Ne'e duni aspetu ida ne'ebé importante liu ne'ebé sobressai iha reuniaun ne'e maka ko'alia kona-ba kontrolu ida rigorozu tebes kona-ba uzu de armas no koordenasaun ao mais alto nível. I depois, iha parte seluk, realsa mós treinamentu ou kapasitasaun instituisoens tolu ne'e nian, atu entre pontus barak, sobressai liu mak pontu rua, tenke iha dixiplina no étika kuandu uza kilat, kuandu uza armamentu. Ne'e duni ida-ne'e mak hakarak atu hato'o. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.